Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto'y ti istoryangin Kampinalwan. Todas mon, Kapitana. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. I can stop loving you. I made up my mind. Mayat day tapos tora mon gusti daw. Anya pa sa pulam ka no. Kunak man no nasibot kan. Taka pa matlagayam di tapusipo sa pusipos. Siyempre, naskermet nga agpostura ka. Narigat mo't no agdugyo-dugyo takasumbur iti opisina kas outstanding barangay chairman o barangay nagbugsutan. Alawa, namukdaytan, nagbayag kan, di tasangot ti sarming, ti kwartuta. Pusyak man ako na kundi nadilaw mo ba kay... Saan adilaw daytan? Ibagbagak lang ti paliiw ko kun ka. Tanog robot ka, abak mo tay balaasa nga di basta makapanaw iti sangot ti sarming. Apo, alawin Wana, nagpasugnod ka manan. San mo ka? Mapanakon. Anya, sumangpot ka no aldaw mangal daw, no, mangan ka manan itirwar. Ay kwa, ay apay aya. Tapnamok nagluto ako no saan? Narigat ngamin ti luto, aluto nga awan mo't gayam ti mangan. Apay, san ka amangan? Mga anak ngam umanayin kanyak ti kilapban. Malawinin. Sumangpitak no madamdama. Tadi kat, san ka manan amangan no sana ka sumangpit? Siyempre, anya nga tigana sa mangmangan no, may sa mo ti tao. Abak mo pantikas na uli la ba ka sa mabisin ako nada. Yan. Katapay nga de kita'y balo. Ay kwa, uwan niya. Alawinin bakit? Agawidak amangan. Nang ron na kita'y paborito kasubsob ti baboy ana adubo ti pangaldawan ta. Agudong kayo, Chairman. Uwan. Adawag kanyak ni Vice President. Anda ka no emergency year-end meeting may. Iso Yan tangay awan pa iti O-Day. Si Kapay lang at agbati diti barangay hall. Kapilitan na. Narigat mat no isarata iti barangay office. Uray sa nasak ti kagawad ng akin duty. Ayun agram da kita. Mabalin tayo ba't nga yupan inton meeting? Sige. Si kanto nga ruti mangilukat iti dayta. Wan, Chairman. Sige, mapanakon. Ang mga numaladawak.
Kat nga rod bakasyon tayo mat ita amaudi alawas ti 2022. Isot ko na ni Tatang Yaw. Mapantayo ka numot iti Ilocos Norte. Ay, man. Ada kayat ko apasyaran ijay. Kas kumatiwin mel kantay kapurpurawan ijay Burgos, Ilocos Norte. Ngam sa bali mo tikat ko apasyaran ijay. Anya, nanang? Ni Malacanang of the North. Napintas ijay, nanang. Kansan lang nga ijay. Kahit ko pa apasyaran dagiti dadumaan na pipintas abuya dito Pilipinas. Husto kayo, nanang. Sakbay ang mapantayo ti sabali a pagilyan, wano sabali a lugar. Unaan tayo pa'y dagiti napipintas abuya dito'y pagilyan tayo. Makita no anya ti maaramidam kas uay si chairman kagawad orang. Ay, sus, talaga makita. Uray manula nga aldaw ti panagbalin ko at chairman ti nagbugsutan. Ada aramidek a panagbaliw. Ken ano ti may propose ko a pagimbagan ti barangay, adi maararamidan ni chairman Gusting. Anya, layar ko nam? Pudnumat ngamin. Ado ti layar akakadwa. Takunamlano asino da kundi kare di pa nagkakampanya. Ngam itatanangabak dan awam meten. Ti maya bakas lakale dagiti karida. Apay, saan ka kadiakasta kagawad orang? Ay saan? Siyak ti kaaktibuan wano most active barangay kagawad kada tayo amin. Anya, Unmat, dakadwa tayo akagawad. Nga awan lat aldaw asaan akaslat matat na laes agalunggong ti matana. wan, ngem aktibo kami met akakadwam. Pway, anya nga aktibo. Ta saan lang amay maysa ngamkit day, duada. Naimbag ata saan ka akas kadakwada kagawad ambong. Ngam, sa bagay, lakay kan. No agbartek ka pa'y, di tamaw na maungkal. Basol dagiti butante Ngamen, na aladalaang iti kinumpare. Di dan inariset anaimbag, no asino dagiti talaga maikari nga agkagawad. Tanod Jojo, umasinig ka man. Apay nana, Anya anana, siyak ti barangay chairman ita. Katrumba nga awagan nak iti chairwoman. isuaya, Wen, agdayaw ka mat kanyak nagraraman mo't da iti abakot. Aday bagbagam, Awan, nana, chairwoman. Anya ka diti bagayo. punasan man to'y lamisaan. Kan agwalis ka mamat, nagrugit dito'y barangay. Alan, darasam. Kan uray ti CR, talusam mat. Nagangot. Sus, abak na pa yan ni Chairman Gusting nga gibawon. Di nakpaibaw ni Chairman Gusting. Anya pa'y latmulmulang langam ngay. Agunay ka na. Awan pa'y gunggunam mat atanod. Sorry, nana, ang ada sa baling aramidag. Nagdakasan. Tinalikudan nakit din. Salot atano dan? Wan kagawad domeng. Kasta ti imbaga na kanya. Sos, numamuan ni chairman na ita. Sigurado nga gluksaw man na dyan. Ngam, may mayat na maamuan na. Tapnom amunat aramidan na. Si Kanton ti mangibaga kagawad ambong. Ta si ka mismo tinangibagaan na iti dayta. Taro siya. Ay, rumwar a chismes. Sige, rana agtaw ni Chairman Gusteng ditoy. Nasaysayat pa ya.
Masurunak itikas jay aklasit tao. Pangas. Ngem, awan mo't nga rod mararamidan na para iti barangay kas kagawad. Naikan laeng iti gundaway nag-uay si chairman iti dua nga aldaw. Nagadon ti ibagbagana. Kontrabida nga rod. Kontrabida adi na amo ti nagkontrabidaan na. Gusto ka, kagawad. No, apa yan, nagado ti kasta at tao dito barangay tayo. Wen nga rod. Isukano ti most active barangay kagawad kada tayo amin. Anyan. Bakbakatan nga rod nga awan met manaknakam na. Ala, sana na ito ti pag-high bloodan nyo. Ninton tatang, uno chairman, ti makaamukin kwa na. Nagpasaw ket dayjay nakagawa durang. Nagpakalaing manan. Wen chairman. Kasla nga dulaunay ammo na. Nagpasaw na ti anak na nga dayjay abroad. Isupay Amo tayo asipod nagbarangay kagawad. Awan pa'y resolusyon na nga oray la kumaulila. Ngem di la mabain. Namintalo na nagkandidato a kapitan ngem awan pa isa nga pulo abutos na piman. Saan laang aday ta, chairman? Nagpresidente pa'y iti women's idi. Ngem makabulan laang nagikatan dagiti kakadwana. Sino kuma ti makapagbay ga makikadwakin kwa na ket sobra ti kinapangas na. Kunam no asino kit dia abak nang. Ay husto ka, kagawad ambaw. Namidwa na inominate kas presidente ti senyor ken kastamet iti vice president. Ngem isulaang tinangibutos iti bagbagina. Ay, di pa nga ron mabain mo. Unay daytan. Kunam, tayo di nabakan ti vice presidente ti senyor. Nagkampanya pa nga inominate da. Nga mawan mo't nang inominate king kwa na. Kitsipo di din sa ano na nagpakpakita iti meeting di senyor nagikaten. Kababain pa'y dayta. Kagawad asalawasaw. Ay, talaga sa lawasaw. Ti mading ay bagbagana. Ket ado kano ti liar kada tayo. Ulbod ti kaadwan kada tayo a barangay official. Ay, ala, bayam ta si Tarektuban. Tano paglibakan na mga no ti babagti nga na nga ore bakbakitan no jak makapagtepal. Anya pa'y dagiti may bagayo, wano concern yo para iti barangay tayo. Awan kadit makunayo, kada chairman gusting, ken kagawad duming amanugang na. Anya kumanga, awan mo. Ket sika, anyamat ti makunam. Dakkel mo, ti ulbud da ngagkatugangan. Kunamla no aduuna yung tinaaramidan da iti barangay tayo apagimbagan tayo. Allah, imbagamanan kanyak dayta iti naminsan. Pudnumat, iso nga amin na bimutos kadakwada kat adamulmuluang wano adakukwatit na. Talida mamuti binutbutusan da. Sika binutusan da, dakatan arami da. Narigat lati agsasao. Ngam nakita yo kuman tinaglupusan ti barangay tayo. Saan akas itagag bugbugsot. Anyat kunam kagawad orang. Ay, Chairman Gusteng, nabayag kakadiditan. Itayak pay. Ulitin man timbaga mitay may papankada kami kendumi nga manugang ko. Ay, kwa,
Ay, rabakla ang dayjay, chairman. Sana kaputa si Kat, ipinagbalin ko nga, ay si barangay chairman ba iti kaawan may, nagbakasyon kami, kat gundawaya mo ti agsao-sao kontra kada kami nga katukangan. Ah, No sa nakla ang makapagtripel, kan awan manak nakem na akasking ka, ang mga nun natibab kong tangangam. Talaga nga rod awak-wak, hirat ken labirok da akagawad Nakaarwa. Babawik lagi din na ng dutok kinkwa na kas barangay chairman ba iti kaawan tayo. Ginundawayan na nga rodan naimbag ano sana sa balin tinararamid na. Saan ko lang mo Awan mo tindi sa baling, hindandanong kanyak ni kagawad ambaw. Ang mga noad damot tin panggap na nga kandidato o kapitan, talabanan nanto ni Dumay. Kandidato lang tamakita na. Igos-ugos ni Duming Aniyan? Ang mga pamilya na lang, di mangibutos kinkwa na. Ay, nakaro ti babawi di tatang mo anang dutok ken ko nakas ay si chairman ni Dewan Tayaw. Naikalang iti gundaway na anaguay si kapitana, kas giant tinlawlawat na. Wakirat nga raw dako na ni tatang mau. Apay, dinala na panunot ay nga mga numakadanon matlang kan tatang. Saan nga ron nga agpampanunot? Hindi na pinanunot nga mga numakadanon lang ken tatang mau. Win nga rod. Amok pa yan no, anyat naknakan na. Ay, Anya nga rod ti plano ni tatang itan? saan ko nga mau? Sigurado nga dapang disiplina akin ko na. Ay, anya lakit din ti tao aya. Agkakadwada pa imot nga rod iti barangay council. Nasa umon rusa. Agasam ta in las-lastog na kanon, ano isonto ti kapitana ket ado ti kayat na abaliwan. Anyan? Ti dakas ta. Impulong amin mo't ni kagawad ambong dagadya sinasauna. Ay, sigurado nga agpungtot lakit din tatangkan ko na. Ay talaga Kat saan ko nga mo niya tiramidin na. Tako na nga ikan na iti kalalaingan na dadya kagawad urang. Ay, ang mga numairubo ni tatang, nanang, baybay andala ko man. Inanawak mo itnyam ko na nga iso ti baka amaw, di makaamaw nga round. Sa bagay. Amudan no niya tinasaya at kan madi. Isumait. Isu nga wandrombo nga pagdanagam iti dayta rusa. Natanang ni tatang mo numaminsan. Unmut kit di Ngam no kumaro ti kinarapas da. Ay, tumapis dalatan. Wan nga rod, anya, kapitana. Magustuak man day tangawag mo kanyak binig na. Oray katawan pa ni Chairman Gusteng. Ay, saan aya asikati manglaban kan kagawad Duming no barangay kan SK eleksyon no Mayo wen no Oktubre. Ay talaga! Siyak ti maisa ka dagiti napig sa makalaban na. Malaksid ka da ex-kagawad gorod kan kagawad padtok. Aya? Anya, nuagsasao ka kagawad orang. Kas kalasig sigurado. Awan kadit bilib mo kanya kagawad ambong. Ha? Saan to nakagawad urang ti awag da kanyak. No di ket kapitana urang. Wan, kapitana orang. Bagay mo. Talaga bagay ko. Saan kayo nga agdanag? Da kayo amin nga appointed. Kantanod, may nga to ti allowance na. Oras asyakton ti kapitan. Nagsaya ata. Mas lapod mo matay bagbaga mga kagawad urang. Ginagawa mo ta ni kagawad dumay nga managtagtagainap. Ay sus! Saan atagtagainap da ito? Tanod Jojo. No anya ti imbagak.
maaramid kan matungpal. Saan nakakas ka na Chairman Gusting? Kagawad Doming kan dagiti alipuris na akare ngam awan matungtungpal. Kagawad orang. Sumardeng kan Ay nasan nakalapdan ay bagbagakla ang tipudno. Sa anak karkari ide. Ngam nakita yumat no niya tinaaramidak. Iso adi kay to agbabawi amang ibutos kanyak a kapitana. Ay, kuha, kapitana este kagawad orang. Amin la may lawnawat mo. Ay pudno mat. Masapula may ngaton ti allowance yung appointed officials ti barangay. Nangala amat itilaing mo. Masapula manayunan. Dakkel ti budget ti barangay, manipod iti ira, ngam bakbakkalan ni Chairman Gusteng. Sumardeng kan kagawad, amangan no. Kunak mata di naklapdan nga agsao, kontrak ka ni Chairman Gusteng. Tunas mon, Kapitana, este kagawad. Sumabeng ka, no di mo pala isarda. Saan? Di naklapdan nga agsao. Sige, agsao ka lang, gagawad urang, banata. Talaga asino mat ngay day dya Chairman Gusteng. Sige lang, gagawad. Tira! Ay, Chairman Gusteng. Apay, di kang sao? Apay ngayon sarting maun? Natilmun-mun sa mo ng tadilam. Ay, isupay at Chairman. Sumarding kan ko na bilang aruna. Ay, sorry, Chairman. Kwa, rabak ko lang day dya, Chairman. Rabak bulaang. Ay, nay, agtapis kayo matun, Chairman. Sorry, kagawad. Babae ka pa ib't gayam. Rabak ko laang mat. Ang damat gayang mabalin na increase may Chairman. Ang bakbakalan niyo kano. Nagko na nga adda. Ay, sumutiin bagbagan kagawad orang, Chairman. Kasta gayam. Ay, sana parikot tayo, sana parikot. Ay, pudno, Chairman. Ay, nagkanasun kayo no kasta. Ala, tangay adda gayam may tad ni kagawad orang ng krisyo. Ay, sus nagsayatan. Isus mangtad ka na kayo. Ala. Tangay isuti ng ibaga. Isuti mangtad ka na kayo kunakmanan. Anya? Nalpaskan kagawad orang. Isuday tantikon kunak. Anyat makunam ita. Na atawin nun na kusel a kapitana. Tudas mo! Ay, magtagtagay na pa. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.